Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 6 daba, masat 36 dap dung ginra, Munggu ginwang, Bangsai mare hte Namhu mare ntsa gaw July shata 21 ya shani hkying 15 aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap ni hte Kugang Laknak Lang rawt malan hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 315 hte Hkalaya 29 pawng hpawm hpyen hpung ni gaw, Namhu mare ntsa bum kaw jap shara wa jahkrat nga taw ai majaw, MNDAA ni sa htim gasat ai kawn gasat poi byin wa ai rai nna, shani hkying 11 manit 20 aten daram hta bai zim mat ai lam ginra masha langai tsun ai. Kaw na hkying 11 manit 20 lam du hkra, dai Namhu mare ntsa gawng kaw, dai Hkamaya 315 hte Hkalaya 19 ni n-gun kru sharam nga gaw, MNDAA hpyen hpung ni sa htim gasat ai lam nga. July shata 20 ya shana de hkying 9 aten daram hta mung, Kawng Wai numshe grup yin gaw, Myen hpyen gumshem dap Pyithu Sit ni a mawdaw ni hte hpyen n-gun, hpyen lang arung arai htaw shalai wa ai hpe, MNDAA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai lam nga ai hta, Myen hpyen gumshem dap na masha hkra hkala ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Mungmyit Sanli ga ginra hta ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni kawn, hpyen shamu shamawt ai lam, hpyen n-gun, hpyen lang arung arai htaw shalai ai lam ni dingyang galaw nga ai majaw, gasat poi matut manu naw byin nga ai re.